Bueno, señores turistas, de aquí entonces continuamos con el camino. De aquí de mis tátaras, tíos. Oh my god, ya Marta, deja los bejucos, muévete. Sí, Ay, sí, por si aquí. no se van a cabrear. Tío, mi Aquí abuelito con... jugaba, mis tátaras abuelos jugaban aquí a las escondidas. Todito esto, por ahí se escondían mis tías, mis primas. Oh my god. De ahí salieron las dos, de las Sí, y luchiceras. de ahí salieron, mira, por estar jugando a las escondidas salieron las luchaceras. Ah, y de ahí eres tú Claro, yo ya soy ya, un duchaicelo. ya de ese Luchicera. puche. Oh my god.